warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Bara'na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala, de gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang. Mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, toli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingnge mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingnge mi. Iya ko tengngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sekadar lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringerranna. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja sedding merasakan kehadiran Allah. Engka sio ko tu matu leppe, makkeda sienrekanni ro. Eta toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kahusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangngi ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yelengi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni baliwi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaie, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makkie. Mangajiki, mattengngangi mangaji misalnya, Pak Bu, to, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge. Tatutu'i. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi, iyaro Nabitta jance, Pak, iyatu tau ijance syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangngi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallo lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malo lisu lo malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi, paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa tima Nabitta. Jadi, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai, mallo lisu lo malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat tello Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewemi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namomani hallao galungnge, namomani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi, itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kasaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi ajjama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro upanreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matennani pappeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi, beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi, idi paggalungnge, masessae maggalung, paddare'e, aja tapettu rennu, pammase okko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi'e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala, mesai galunna tauwe, masalah iya tu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi, de gaga nabbaca iya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi, jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi, idi mani tu nonroi e. Iye. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccuri de. Iyatu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccuri ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda deje tu iya, ko iya matoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongemmui. Iye, aja takkeda iya, ko ka pakalai. De, aja, apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongemmo nonroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de ni pertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anue, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jallo makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala petunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ki esso ri munri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajattami natanai. Iyaro sempajang sunna istiharae onna makkeda, nasempajangnge mewaiki. Apa iyatu amal solewe okko laleng kuburu, nappai okko kiburue mabbentuk tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanjala daidi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panritae, makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ro, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iyatu syafaatna Korangnge de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai passalama. Iya tosi syafaatna Korangnge de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mai calla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iyatu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunnae ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan nengka wedding pakeang salama'ta. Yasengnge pakeang salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je nipaponcoki, cinampe ninola. Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia tokki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malaleng okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappateppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, laoki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyanaro yaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja na iya tissengnge, makkeda engka nureku meka berarti tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iyaseng bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro mai makkeda ona engka tu passidekka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidekkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangngi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. Dena talo antari metta. Apa siaga ettana te okko padang mahsyar? 80 ribu tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80 ribu tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulungngi te ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengngi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangngi benreng. 5000 tau yalalengngi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 taung mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 taung. Na de' sakkada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taung e. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tettong mattajeng nomor antriang, ogangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so, 2 bulan yang lalu pasangnge ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawang. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iye, nasaba masalah iselesaika jolo. Iyami ko idi minreng, matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okkopi esso ri monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iyatu." Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iyami tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle ki le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta barakna. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angkana passidekkata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tennia bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi, ciddimi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi nipallebbi dalle'na. Iya. Jaji tillau doang, nawaja inrenna. Tillau doangengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbini dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka'e millau doangengngi idi. Nah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wih, maga meni aji iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. Depa nagenna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalamperi umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo. Orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga. Sapuri palani itu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo, bukkai sininna pintunna langi'e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, apa depa nillau doang nattajeng memang malaeka'e. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau malerri millau awae ni werru-werrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa na anak, bainena nalakkai, anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare rubai ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengngi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga mi parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre massara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatoni pajjennangengnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjennangengnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, leipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. De namarigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iyako mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba ni gare anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iyatu nasi kebuli e kan de nappenne-penne, monri baki mi, makko lebba tu. Mabbarakka iyatu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasae tu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta lokko siddi kampong, makke Nabitta, "Laoko koro buraiwi tau malasae." Na 5 taungngi mancaji dottoro, de'ga tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge, na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, madde'i. Jaji itu dottoro e, Pak, ko de'ga tau malasa, de to ga dalle. Jadi madde'i. Lebih ko Nabitta nasaba, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napiga te koro. Lao gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro, usahakan iyaro nomoro siddi, ya, taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanu ladde, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan, boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi, jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi, itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata, tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi e ciddi, engka nyokke yase'na kadera e ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemme nanrena lari si maccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota naitimpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Taparewa iyaro, itu yang kedua. Makana kau nak, tasuro kada, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak e de namabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa i tomatoanna, nabali-bali tomatoanna, karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dasin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangnge tauwe. Apa iyatu jingnge de metto nasalaiki tu. Iyana pura nate mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, leipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya namakalelleang nawita marru'yani tauwe. Sipabbicarani siba setangnge, maje nengka memang ko mewai ada setangnge. Aja namurusu iyaro, suro bani made. Aja na memang simissangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri yako maru'ya te kada burai bawani, suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kena, alamano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupittikeng matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau e tu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenro-kenro lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ni sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde. Namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing e kene itai. Na de nulle jokka e. Alleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi kokki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata engka WC na to. Naiya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasane, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nalao lisui jing lao ko kamara e tu. De napada ko bolaju, de ga WC na ko ri laleng kamara e. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Najingngaroani sibaji makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. Dena memang tenna pappeneddinna. Nasaba magai. No silura ijingnge lao ko kamarana, lao ko kamara mandi ro. Ka makkiro. Marejjing apa la hindari ye. Iya, marejjing. Nasaba makkotiha, apa iya nakkoro pesantarengnge sitonra. Sitonrai. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya narujingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku laleng kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ku laleng kamara. Apa de nonroi. Iye, dena memang tenna pappenedding itu. Iyanatu namaderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to gaje napakennai ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, apa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kan tamu hotel lah. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai. Ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan itatutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasairo. Saya kira iyanaro, engka pakkutana ro nak makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Tappa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iyaro ibaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iyako aja moti lo anu, iyako maini makkada meki mappabotting bara'na misalnya taitai makkada mallungi. Tabacani iyaro, ko tite makkada marallungi, atau ko mittini bosie. Tabacani iyaro, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tatta inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccaramaka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia macapa. Makkibbu acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu'e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaika ko suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul